Tervetuloa, tytrukkot. Tere. Et tänane juturing on sellest, et kas IT-s on tüdrukuid juurde vaja. Ja meid on siin viis tükki erinevas vanuses tüdrukuid. Ma vaatasin, et igast aastakümnes saab mõne tüdrukku. Ja siis järgneva tunni aja jooksul me püüame siis jagada oma kogemust sellepärast, et muidu võib ka generatiivne keele mudel teile rääkida, miks IT-s ja tüdrukuid vaja on. Ja on siis jaotatud meie üritus järgnevalt. Kõigepealt me tutvustame ennast, siis me üritame selgitada, et kui see on probleem ja lahendus korraga, siis mis me selleks teha võiksime. Ja lõpus anname siis ikka oma tarku soovitus, eks ole. Noh, niivõrd, kuivõrd. Ja alustame siis moderaatorist minust, et olen Jaanika Leoste. Olen IT College'is IT didaktika rühma juht. Kutsutakse teadlaseks, mis ma teen iga päev. Mängin robotitega, praegu mängin telerobotitega, mis siis võimaldavad robotkeha abil minna kusagile kohale. Ja samamoodi mängin siis selliste robotitega, mis teevad inimeste asemel tööder. Ja kui ma nüüd mõtlen, et kuidas mina esimest korda IT-ga kokku puutusin, siis ma arvan, et see oli aasta 87, kui te teate sellist aastaarvu. Ja siis oli Nõukogude Liit, kui te olete sellisest asjast kuulnud. Ja mina läksin gümnaasiumisse ja siis oli selline kord, et igast klassist said inimesed valida mingi eriala. Ja pakuti seal 20-30 eriala ja mina mõtlesin, et noh, jalatsi pealse tõmbleks mina minna ei taha. Ja kõik ülejäänud ametid umbes täpselt sama huvitavad. Ja siis oli veel üks selline asja, et informaatika ja programmeerimine, mul polnud absoluutselt aimu, mis oli, aga noh, see tundus kõige huvitavam. Et siis ma valisin siis selle ühe koha, mis oli, et ma olin viieline, ma siin selle ühe koha endale valida. No ja 3 aastat hiljem tulin siia kooli õppima, tulin siia majja tööle, see on mu esimene töökoht. Ja ma sain siin oma esimese laptop arvuti, see oli siis kuskil 89. Mustvalge, te võite uurida, mis asi on laptop aastal 89. Midagi sellist pole ilmselt varem näinud. Ja ma mäletan, et ma töötasin teisel korrusel. Ja siis ma tulin trepist alla, siia esimesele korrusele, ja ma hoidsin trepi käsipuust kinni. Sellepärast, et sellel hetkel maksis laptop rohkem kui arvut, vabandust, kui auto. Ma ei mäleta, kuidas ma koju sain, aga noh, see läinud esimene kord. Vot. Ja siis võib-olla viimase asjana mõtlen, et mis ma nagu ma töös täna tegin või mingi selline IT-nipp või võib-olla IT-nipp, võib-olla ilunipp. Ehk et ma mõtlesin, et äkki mulle ei jää kõik nimed meelde, kes paneelis on. Et, noh, ilusad nimed, aga äkki ei jää meelde, lähen liiga närvi. Ja siis ma mõtlesin, et kõige kindlam on kirjutada need nimed nutitelefoni. Ja siis ma kirjutasin nad kõigepealt Messengeri. Ja siis ma mõtlesin, et see on ääretult ebaviisakas, eks ole, kui ma teen lahti ja noh, et ma nagu vaataks telefoni. Ja siis ma mõtlesin, et ma kirjutan telefoni peale. Nii et minu telefoni peale on kirjutatud Anna-Greeta, Liis, Karoliina ja Eva-Maria, nii et ma olen täiesti digipädev. Nii. Aga ma annakski nüüd jutu järje edasi meie tänastele siis põhirääkijatele, et palun tutvustage ennast siis samamoodi, kuidas te sattusite IT-sse ja siis ka see, et mis te siis oma töös täna meile põnevat tegite, et kes tahab jutujärje haarata, palun. Ja, tervist, mina olen Eva-Maria Veitma, töötan tooteomanikuna veebimängudega tegelevas ettevõttes Betsson. Ja minu teekond IT-sse tegelikult on äärmiselt lihtne. Kui mina olin gümnaasiumi lõpuklassis, siis minul ei olnud halli aimugi, mida ma edasi teha tahan. Nagu täiesti null. Ma käisin kõigil nendel avatud uste päevadel, uurisin erinevaid erialasid, aga ikkagi ei olnud mingisugust otsast inspiratsiooni, mida siis edasi teha. Ja minu jaoks oli väga lihtne otsus tulla õppima IT-d. Ja just nimelt Tallinna Tehnika Ülikooli informaatika erialale,
puhtalt sellepärast, et tänapäeval ma julgen öelda, et IT on seotud iga eluvaldkonnaga. Iga valdkonnaga, mis meil on ja kui veel ei ole, siis on ideaalne võimalus see ära siduda. Ja minu jaoks oligi selline mõnus pikendus, et ma tulen 3 aastat õppin informaatikat ja sellel ajal loodetavasti nuputan välja, mida ma edasi teha soovin. Mis juhtus oli see, et selle 3 aasta jooksul ma avastasin, et programmeerimine ei ole päris minu jaoks ja kaldusin pigem kasutaja kogemuse ja rohkem sellise ettevõtluse ja inimeste poole peale. Nii et programmeerijat minust ei saanud, kuigi seda väga, väga süvitsi sai õpitud, aga magistrit läksin edasi õppima välismaal erinevatesse ülikoolidesse ja seal siis juba kasutaja kogemuse, disaini, ettevõtluse ja innovatsiooni suuna poole. Ja kõik see viiski sinne, nii et praegusel töökohal ma saan kogu õpitu tuua üheks kokku, sest et tooteomanikuna ma igapäevaselt räägin kasutajatega, mis on nende vajadused, mida nad soovivad meie lahendustes näha. Ma vahendan selle õpitu siis või teada saadu arendajatele, kes ehitavad need asjad valmis, mis tähendab, et ma pean oskama suhelda ka no, üsna sellises süva arendajate keeles ka. Ja kõike seda pean ma tegema nii, et see oleks kasulik ka ettevõttele. Ehk siis mina olengi, ütleme, kasutajate äri ja tehnoloogia kuldses keskpunktis. Ja mulle väga meeldib seal. Aga võib-olla veel enne, et ütle midagi hästi konkreetselt, mis on näiteks täna või eile tööl tegid midagi põnevat? Täna sain valmis ühe Mustangi, ühe tulevase featuuri jaoks. Nii et see võttis päris tükk aega nuputamist, et kuidas siis ühte probleemi, mis meil on, mis on seotud otsingu paremaks tegemisega ja andmete parema kuvamisega, kuidas seda lahendada. Ja sellega asi ei ole lõppenud loomulikult, sest et nüüd see läks nii-öelda tagasi sidevooru, kus erinevad osapooled saavad siis omakorda anda oma sisendit. No nii, ma võtan jutujärje üle. Mina olen Anna-Grete Tsahkna, Eesti Infotehnoloogia Liidu asepresident ja ettevõtte Timbeter asutaja juht ja ettevõtte, mida siis juhin, digitaliseerib metsasektorit, muutes seda läbipaistvamaks, jälgitavamaks ja efektiivsemaks. Ja ettevõtte sai isenesest alguse 10 aastat tagasi Garage 48-alt, mis oli siis spetsiaalselt suunatud naistele, selline hackathon, kus 48 tunni jooksul siis üritatakse lahendada mingit konkreetset probleemi. Ja kuigi ma ei olnud kunagi varasemalt metsandusega kokku puutunud, siis elu viis mind sellist suurt globaalset probleemi lahendama. Ja mida ma oma töös kõige rohkem naudin, võib-olla ongi just see, et me tegeleme väga erinevat riikidega, meil on kliendid 50 riigist ja et sellel tööl on selge positiivne mõju just jätkusuutlikkuse aspektist. Et näiteks ühele kliendile Chiilis oleme me tänaseks säästnud üle 100 tonni spreivärvi. 100 tonni. Et ma isegi ei kujuta ette, mitu metallpurki see reaalselt on, see 100 tonni spreivärvi. Aga just tänu sellele, et nad digitaliseerivad oma protsesse, et neil mingid nii-öelda töömeetodid muutuvad, siis sa näed väga selgelt sellist jätkusuutliku mõju just sellele äritegevusele. Ja minu taust ei ole IT, et mina lõpetasin majanduse, aga ma mäletan väga hästi seda momenti, kui ma emaga arutasin, et mida siis minna õppima. Ja ma ise pakkusin välja, et ma võiks ju tegelikult minna IT-sse. Ja siis ta ütles mulle sellised toredad sõnad, et kallis, et sinust ei saa kunagi seda patsiga poissi, kes 8 tundi arvuti taga programmeerib. Ja kui ma natukene rohkem kui 15 aastat tagasi sain kutse töötada IT-ettevõtte jaoks, siis ma sain päris kiiresti aru, et tegelikult see oleks mul olnud väga suurepärane valik, sest see töö on
põnev, see töö on pidevalt arenev ja seal on väga palju erinevaid rolle. Et see on stereotüüpne lähenemine, et kõik programmeerivad, see ei vasta tõele. Et see programmeerimine moodustab sellest protsessist kusagil 30%, et seal on tõesti väga palju erinevaid rolle, mis on seotud ärianalüütikaga, mis on seotud kasutajakogemusega, mis on seotud disainiga. Nii et kui ma mingi etapp vaatsin oma elule tagasi, et mida ma oleks võinud teisiti teha, siis kindlasti seda otsust ma oleks ümber kaalunud. Aitäh ja kas sa saad ka siis tuua tänasest või eilsest mingi sellise põneva näite, et mis sa konkreetselt tööl tegid või ära tegid? No ma arvan, et see ongi kõige põnevam, et me eelmine aasta tegime endale Brasiiliasse kontori. Ja järjest siis toetame just seda kohaliku meeskonda laienemisel, et ma arvan, et ma tõesti 10 aastat tagasi, kui me sattusin sinna hackathonile, poleks arvanud, et selline asi üldse võiks juhtuda. Juba portugali keelt räägid? Ma olen alustanud hispaania keele õppinguid. Portugali keel, ma arvan, et jääb tulevikuks. Obrigado. Aitäh. Tere kõigile, mina olen Liis ja esindan siis täna siin sellist ettevõtmist nagu HK Unicorn Squad. Kes veel ei tea, siis tegemist on Eesti esimese ja ma usun ka, et ainukese, ainult tüdrukutele mõeldud tehnoloogia kooliga, õigemini tehnoloogia huviringide võrgustikuga. Ja see sai alguse 2018, kui ettevõtja ja IT-visionäär Taavi Kotka tuli ja käis välja ideed, et meil on probleem. Meil on probleem, et IT-s ei ole tüdrukuid. IT-s on tööjõu puudus, seal ei ole tüdrukuid ja lisaks juhtus selline lugu, et tal on tütar Helena, see HK siin tähendabki Helena Kotkat. Ja temal juhtus selline asi, et ta käis robootika ringis, kui ta oli siuke umbes 10-aastane tüdruk. Ja seal oli 30 poissi ja 2 tüdrukut. Ja ühel hetkel see robootika ringis siis vähendati neid tüdrukute või õigemini osalejate arvu 16. Ja loomulikult need 2 tüdrukut, kes seal olid, need jäid ka välja. Ja Taavi käis seal koolis pahandamas kõvasti, et kuidas see võimalik, et niigi ei ole tüdrukuid ja te jätate need 2 tükki ka veel välja sealt. Aga see ei aitanud midagi, nii oli lihtsalt. Ja ta vihastas seal ja tavaliselt siis, kui inimene vihastab, siis hakkavad asjad muutuma või tehakse midagi. Ja ühel päeval me siis sattusime temaga rääkima ja tema küsis, et Liis, sul on ka tütar. Kas robootikas käib või kuskil siukas tehnoloogia ringis? Ei käi. No miks ei käi? No sellepärast, et ta ütleb, et seal kooli robootikas seal on ainult poisid, et ta ei soovi sinna minna. Ja siis ütles, et no täpselt. Aga teeme niimoodi, et teeme siis selle ringi ainult tüdrukutele. Et mis siis saab? Et võtame sealt valemist korraks need poisid välja ja vaatame, kas siis tulevad need tüdrukud sinna. Ja no ütlen, et siuke 10 sekundit, kui ma seda ideed kuulsin, ma olin kohe paadis. Loomulikult, et mul on tütar. Ma väga tahan, et tal oleksid tulevikus suuremad võimalused ja ta teeks teadlikumaid valikud, et proovime. Ja siis 2018 sügisel panime kokku tema tütar, minu tütar ja veel siis mõned sõpruskonna tüdrukud. Saime siuke 17 tüdrukud kokku ja hakkasime nendega tegema sellist tehnoloogia ringi. Tegime selle erinevaid ülesandeid, natuke robootikat, natuke elektroonikat, natukene inseneeriat, füüsikat ja siukest läbi segi, et üldse saada aru, mida nad siis tahavad või mis neile meeldib. Üllatus, väga meeldis. No nii hästi meeldis, et ütlesid, et nad tahavad ikkagi veel edasi teha. Ja siis me mõtlesime, et me ei saa seda ainult enda teada hoida, et teeme siis selle, pakume kellegile, kes veel tahaks teha seda üle Eesti. Nii et lõppkokkuvõttes nüüd siis 5 aastat hiljem on Unicorn Squadi huviringe absoluutselt igas Eesti maakonnas. Meie tundidest on osa saanud üle 3000 tüdruku juba. Ja kui me varasemalt olime siis keskendunud 8-12, siuke maksimaalselt 14-aastaste tüdrukuteni, siis alates sellest sügisest, koostöös TalTechiga, on meil ka gümnaasiumi programm, et on Unicorn Squad Pro, mis on mõeldud jällegi ainult tüdrukutele eesmärgiga neile siis tutvustada seda IT-tehnoloogia sektorit, et nad saaksid aimu, mis asi see on,
kui äge see on, kui palju võimalusi see annab ja selle põhjal, et nad teeksid võibolla seal oma karjääri valiku ülikooli ukse ees natukene teadlikumalt. Ja mis sa täna ägedat tegid? Täna, oi, ma olen nii palju juba asju teinud, aga kõige kihvtim asi ikkagi oli eelmise nädala neljapäeval see Unicorns Squad Pro programm startis ja alustasid üle eestilised gruppid siis oma esimese 300 tüdrukut, siis põhimõtteliselt hakkavad nüüd eelmisest nädalast neid tunde tegema. Nii et paari aasta pärast optimistlikult ma ütlen, et meil on juba 1000 gümnaasiumi tüdrukut, kes rõõmsalt tehnoloogiaga tegelevad. Aitäh! Mina olen siis Karoliina. Mina õpin praegu IT-ed siin samas ülikoolis ja minu erialaks on siis riistvara arendus ja programmeerimine. Aga ütleme nii, et keskkoolis oli mul kindel plaan, et mina lähen biokeemiat õppima. Ja mõtlesin, et lähen kusagile välisülikooli ja kandideerisin väga mainekatesse ülikoolidesse, aga elu läks hoopis teistmoodi, kui ma oleks arvanud. Ja siis ma natuke reisisin ringi, tegin igasuguseid põnevaid asju ja jõudsin otsapidi kuidagi ikkagi siia. Ja siis mul oli ikkagi plaan biokeemiat minna õppima, aga siis mõtlesin, et okei, et mul on vaja üks aasta kuidagi ära sisustada. Ja täiesti juhuslikult vaatasin, et siin on mingi kaugõppe IT-eriala, et ma saan töötada samal ajal, kui ma siin IT-ed õpin. Ja lihtsalt ühe aasta sisustan ära, et IT on ju kasulik ja igale inimesele tuleb IT kasuks. Ja ütleme siis nii, et mina olin IT-st ikkagi väga kauge tol hetkel. Ma ei teadud, mis asi on browser, mis asi on mingisugune Windows, nii kauge kui võimalik. Aga mis siis ikka, et mõtlesin, et okei, see on tehtav, vahet ei ole, et see on lihtsalt lõbu pärast või siis selleks, et ennast täiendada. Ja mis juhtus oli see, et tegelikult mul on nii väga meeldis siin õppida, et jäingi siia. Ja, aga see loomulikult ei välista, et kunagi hiljem saab midagi muud õppida ja siis need oma alad oma vahel ära siduda, et nagu siin ka varem natuke vihjati, et üks kõik, mis valdkonnaga sa tegeleda tahad, et IT tuleb nii kui nii kasuks. Aga millega ma siis täna tegelesin? Mul oli täna tarkvaratehnika tund, kus me õppisime agiilseid arendusmeetodeid. Ehk siis see läheb päris hästi sinna projektijuhtimise teema alla ka. Et kui kellegil on huvi kunagi tulevikus juhiks saada, et siis selline õppeaine on kasuks. Aitäh ja ma võtaks siis võibolla moderaatorina tagurpidi oma kokemuse kokku. Et sarnaselt siis sinuga, kui nüüd ausalt öeldes, et ega ma ei tahtnud tegelikult kohe IT-ed õppima minna, tahtsin minna hoopis Moskvasse välismajandussuhteid õppima, aga ütleme, et elus juhtus asju ja siis ma siiski sain astuda õhtusesse IT nii-öelda õppesse, sain tulla kohe siia tööle ja väga hea valik oli. Nii. Ja nüüd, kui lähme edasi robotika poole, siis peab ütlema, et ma olen tegelikult õpetanud tuhandeid naisõpetajaid roboteid kasutama. Ja siis oli see lugu, et ma õpetasin neid ja kõik olid väga rahul minu kursustega, aga mitte keegi ei jäänud kasutama. Ja siis ma pidin täitsa 6 aastat tagasi minema peale 17-aastast pausi uuesti ülikooli doktorit õppima, et saada aru, aga miks nad siis ei jää kasutama. Ja selleks ma siis tõin robotid matemaatikatundidesse, proovisin robotitega matemaatikat 3. ja 6. klassis õpetada ja siis nüüd ma liigun sinu teema juurde ja tänu minu doktoritöö katsetustele sai siis 3000 ka 3. ja 6. klassi õpilast õppida roboteid programmeerima, sellest 1500 tüdrukut, mitte kui 3000, aga vähemasti 1500. Ja tulles nüüd sinna, et alati ei peagi programmeerima, et peale koolitulekut ma tegin paar aastat hiljem tarkvarafirma, mis hakkas raamatutest tarkvara tegema, aga siis mingil hetkel ma tundsin ka, et lisaks programmeerimisele on tegelikult ka nii-öelda muid tegevusi olemas, et ega see ei tähenda seda, et kui sa nüüd ühel hetkel
alustad programmeerijana, et sa siis teisel hetkel ei võiks hoopis mõnda teise valdkonda vahetada. Aga kuigi mul on siis nii-öelda moderaator õigus 30% ajast endale rääkida, siis viskaks nüüd palli jälle teie kapsaeda, et kõigepealt, kas te tahate üksteiselt midagi küsida? Et kas teil jäi midagi ebaselgeks oma kolleegide kohta? Tahate veel midagi täpsustada? Sõidame. Ei, sõidame, olgu. Et me räägime, et IT-s on rohkem tüdrukuid vaja. Ja järelikult see peaks olema mingi asja lahendus. Et IT-s on vaja tüdrukuid rohkem, see on nüüd lahendus, aga mis probleemi me siis sellega lahendame? Et kes tahaks sõna võtta ütelda, et mis see siis probleem sinu arvates on? No ma alustan, jah. Ühesõnaga, ma arvan, et üks väga suur probleem nii-öelda riigivaatest ongi see tööjõu puudus. Et meil on tegelikult IT-sektori kasvamiseks tänasel tasemel vaja iga aasta keskelt läbi 2600 uut töötajat ja tegelikult tuleb välja ülikoolist 1100. Ehk siis 1500 jääb puudu. Ja loomulikult siin on katsetatud erinevaid ümberõppeprogramme, on ka välistööjõu küsimus, eks ole lahendus, aga noh, tervikuna on minu küsimus, et miks siis naised ei võiks osa saada sellest suurepärasest sektorist, mis tegelikult on kõrgesti tasustatav ja hinnatud töö. Ja jõudagi nagu sinna indiviidi tasemele, siis ma mõtlengi, et naised ei tohiks võib-olla tõesti noh, keelduda nendest võimalustest, kus sa tõesti saad töötada kiiresti arenevas keskkonnas, valdkonnas, mis on ka uusi trende loov ja teisipidi, mis on ka väga paindlik. Et kui me täna räägime nii-öelda digitaalsetest nomaadidest, kes liiguvad igapool ringi ja töötavad palmi all, siis noh, miks mitte omandada see eriala, mis seda kõike võimaldab. Aga jah, ma arvan, et vaadates Eesti seda e-riigi või digiriigi edulugu, siis kindlasti me ju soovime, et see kestaks, see on maailmas unikaalne. Me peame jätkuvalt looma neid ägedaid uusi lahendusi ja jällegi siin ei tohiks olla seda elementi, et neid uusi lahendusi, mille kasutajad on ka naised, loovad ainult mehed. Ja et kolm aspekti, et esiteks on suur vajadus sektoril selle poolt, teiseks on see väga äge ja hinnatud ning paindlik töö ning kolmandaks me saame ka ise sellest ju kasu, kui lahendusi loovad ka naised. Aitäh. Mina olin jaanuaris palmeall Hispaanias. Jahe oli. Jahe oli. Ja tööd tulid ja ega ma ei saanud keriti palmeall olla, ma ikkagi töötasin. Aga kes on järgmine? Ma läheb võib-olla siit, et ma olen väga nõus, et need aspektid ongi need kolm asja, mis sa välja tõid, et ühtepidi see IT-sektor või IKT-sektoris on väga suur tööjõupuudus. Siin mingid uuringud näitavad, et järgneva paari aasta jooksul me räägime mitme kümnetest tuhandetest töökohtadest IKT-sektoris, mis on täitmata. Ehk siis seda eriala valides ei pea mitte kunagi mõtlema, et kas mul tööd on. No ei ole võimalik, alati on, valida saad, mida tahad teha, eks. Et see on üks aspekt ja teine asja on see võrdsus. Ehk hetkel tüdrukud millegi pärast ei näe ikkagi seda valdkonda kui valiku võimalust endale. Et mis need põhjused on, noh, me oleme seda hästi pikalt nüüd siin juba 6 aasta uurinud ja vaadanud, et miks need tüdrukud ei taha tulla siis sinna, enju. Et need on väga erinevad, et siin me jõua neid päris lahata, et kui me räägime sellest, et miks nad peaksid siia tulema, siis ongi täpselt see, et te annate selle võimaluse endale saada töökohti, kus päriselt sul on võimalus nagu töötada kaugelt, see on paindlik ja teisipidi need palganumbrid reaalselt algavad seal noh, mitme kordsest Eesti keskmisest. Juba sellest, et sa töötad selles sektoris. Noh, et sa ei pea olema tippprogrammeerija. Et kui me võtame, mis see statistika oli, et Eestis on IKT-sektoris alla kuskil siuke 25% või 24% spetsialistidest on naised, eks ju.
see on justkui nagu üsna hea number, aga noh, tegelikult sinna on võetud absoluutselt kõik spetsialistid. Et kui me võtame insenerid või tipparendajaid, siis tegelikult neid ei ole ühtegi. Need on kõik võimalus teil nagu nii-öelda minna sinna ja võtta need ägedad töökohad, kus on tõesti nagu väga põnev töötada ja on väga-väga kõrged palgad, et tasub teha võrdsuse huvides, et oleks majanduslik võrdsus nii ühiskondlikul tasandil, perekondlikul tasandil, igal tasandil. Aitäh, et ühesõnaga ei tohi häbeneda palju teenida, isegi kui oled naine. Aga küsimus, kas küsimus? Jaa, palun. Jah. Me käisime kunagi põhikoolis koos Liisiga, aga väga äge, et naisi on nagu Eestis rohkem IT-s, aga ja ma kuulsin tegelikult Taavi Kotkaga, kui ta rääkis ühes podcastis ka nagu tüdrukute IT juurde toomises ja mul on hea meel, et minu tuttav teeb ka robotika ringi lastele, et kui keegi tahab Tallinnas, et siis Nõmmel ja veel erinevates kohtades võite minu käest küsida kontakti. Aga ma tahtsin küsida, see murekoht on ka, et tööd nagu töökuulutus on päris palju, aga üks neljandik IT-töötajatest tahaks oma töökohta vahetada, et tehti mingi uuring. Et need on suured palgad, aga juba keerulised ka, et mis oleks need naiste nagu kõige paremad nagu alustamis need, et ma tean, et noh, testijaid ja analüütikud, aga võibolla teil on veel mingisugune nagu variantid pakkuda, et kust naised võiks alustada IT-s. No tegelikult ma arvan, et kui sa lähed nagu siit otse ülikool, ma arvan, et mis see probleem on seal tulnud, ongi selles, et need on, kes vahetuvad või kui sa mõtled, et kuhu nagu siseneda, on siis, kui sa oled selle ümberõppe raames nagu läinud võibolla, et siis sa võibolla pead väga vaatama, et noh, et kuhu sa natuke täpselt lähed, et alustadki siis testijatena ja võibolla siis siukesed analüütikud ja siukesed asjad seal, aga ma mõtlen, kui sa õpid siit ikkagi nagu selle põhja ära, siis noh, miks mitte? Ega ükski ülikool ei tee siin programmeerijaks. Mitte kunagi. Et sa saad siit nagu alt teadmised ja sa lähed töökohta ja kogu see õppe toimub seal nagu nii koha peal. Et seda, et ei meie seal Unicorn Squadis jumale eest ei õpeta ühtegi tüdrukut programmeerima, et tuleb, nüüd oskab midagi väga hästi teha. Ei oska. Lihtsalt ei karda enam. Ja läheb õppib edasi. Samamoodi ma arvan, et on ülikooliga. Ega ei astu välja siit ju nagu tippprogrammeerija. Ikka lähed nagu sinna kuskile töökohale pool aastat, aasta aega seal õpid ja vaatad, mis sulle nagu meeldib ja siis nagu võibolla juba oskad nagu arvestada, et mis sa nagu tahad. Aga ma ei oska selles mõttes vastata su küsimusele, et mis on nagu hea. Ma arvan, et sa pead ise nagu võibolla tundma, mis on nagu rohkem see sinu see, et kas sa tahab pigem inimestega töötada, kas sulle meeldib pigem koodi kirjutada, kas sulle meeldib midagi leiutada, kas sa tahaksid rohkem võibolla mingisuguse disainiprotsessis osaleda. Või noh, seal on väga palju neid. Te oskate võibolla rohkem tuua, mis erinevaid erialasid seal on. Oi, küll ja veel on neid. Aga mina tahaksin öelda võibolla, et hea on see, kuhu sa saad. Et minul isiklikult ka tulin, eks ole, uhked bakalaureuse graadid, magistri graadid. Mul läks ikka päris pikalt enne, kui ma leidsin koha, kuhu minna. Ja kes mind ka vastu võtaks, okei, meil oli koronaaeg, see natukene raskendas asjaolusid, aga ei saa ka öelda, et oleks päris nii, et saad oma uhke diplomi kätte ja siis kõik tulevad tänavalt, tõmbavad sind enda kontorijustest sisse. Et päris nii see ka ei ole. Mis seal juurde aitab kindlasti on igasugu kooli välised tegevused, erinevad projektid, sest kui me mõtleme mitu sada või tuhat IT-spetsialisti iga aasta Eesti ja muudest ülikoolidest välja tuleb, siis kuidagi peab sellest massist eristuma. Ja siis ongi väga palju erinevaid projektivõimalusi, kas siis üliõpilaskogud või mingisugused muud projekti ettevõtmised. Mina omal ajal tegin Geeks on Wheels tuuri, mis käisid üle Eesti erinevates koolides. Võibolla isegi keegi teist siin on kunagi kokku puutunud. Et kõik sellised asjad annavad nii-öelda lisaväärtust, aga lõpuks ikkagi tuleb lihtsalt neid CV-sid laiali saata ja proovida erinevatesse kohtadesse minna. Ja kui juba jala ukse vahelt sisse saad, ükskõik, mis amet see siis on, testija või projektijuht, mis iganes programmeerija, siis sealt edasi on palju lihtsam minna.
Ma ütleks, et kõige olulisem on ikkagi see, mida sa nagu päriselt teha tahad. Ja selleks, et teada saada, mida sa teha tahad, selleks tuleb katsetada, ega muud moodi ei saagi. Ja noh, selles mõttes, et tegelikult ma väga nõustun, et ülikoolis saab suhteliselt väikese osa, et mina praeguse tudengina, noh, ma olen ka erinevates praktika kohtades käinud ja ma ütleks, et ülikoolis sa saad mingi 5%. Nagu sa saad mingi väga, nagu, sa saad siukse laia baasi, ütleme. Ja siis sead edasi, sa saad hakata katsetama, et mida sa täpselt teha tahad. Ja katsetamisest veel nii palju, et ma ise olen ka olnud aktiivne erinevates tudengiorganisatsioonides, et tehnoloogia poole pealt meil on tarkvaraorganisatsioon Lapikud on ju, et ma näiteks olen projekti juht sellisel üritusel nagu remondikohvik, kus me teeme igasuguseid asju korda ja inimesed on isegi tulnud oma kodu ülesannetega, programmeerimisülesannetega siis abi küsima ja või siis mingi oma, ma ei tea, lampe parandama või mis iganes. Et noh, näiteks see on üks äge asi või siis eelmisel semestril ma ehitsin ühe projekti aina raames satelliiti. No, et igasuguseid ägedaid asju saab proovida ja ainult niivisi saabki leida selle asja, mis päriselt huvi pakub. Ma tahaks öelda veel seda, et nagu katsetamisel on kindlasti julgust vaja ja kui keegi peaks teile kunagi ütlema, et teile see amet ei sobi, siis teate lihtsalt ignoreerige seda, sellepärast, et ainult teie teate nagu, mida teie teha tahate. Ehk siis kui on tahtmine olemas, siis kõik muu on õpitav ja see ongi kõige olulisem. Ma lisan lihtsalt juurde tööandjana, et minu meest ikkagi seda terminit töötu arendaja jätkuvalt ei eksisteeri Eestis. Ja siis selle küsimuse vastuseks ka. Tegelikult ma lugesin mingit uuringut, kus siis nagu toodi välja, millised on naiste unikaalsed tugevused. Ja siis ühe asjana, mis mulle meelde jäi, oligi see kasutaja kogemus või kõik, mis puutub sellesse, mis hõlmab nagu inimesi. Et noh, me võime muidugi öelda, et need on stereotüübid, on ju, aga üldiselt naised on siis tugevamad just selles inimeste poole peal ja ma ise olen ka näinud, et meie ülikooli IT-osakonnas on näiteks väga palju olnud IT-projektijuhte ja analüütik on ka kindlasti selline valdkond, mis võib siis naistele paremini sobida. Aga ma tahan rõhutada, et oluline on see, mis te ise tahate teha ikkagi. Aitäh ja enne kui asumegi neid stereotüüpe murdma, et võib-olla siis annaks ka oma tõlgenduse, et nendele töökohtadele, et miks on saada. Et üldjuhul on niimoodi, et kui inimene on ühes töökohas alguses töötanud, siis ta võib tahta paremale töökohale minna. Nii et kui te olete töötanud ühes firmas ja olete saanud juba põhja kätte, et miks mitte vaadata töökuulutusi, kus teie võimekuse juures võib-olla makstakse järgmises kohas 2 korda rohkem palka ja miks mitte julgeda sinna kandideerida, et kui teie vanemad või vanavanemad on töötanud terve elu ühes asutuses, siis tänapäeval see ei ole niimoodi. Ja nagu ju kõrvalt öeldi, eks ole, et tuleb kuulata, mida süda tahab. Ja tegelikult üks probleem, mis võib just naistel põhjustada rohkem seda töökoha vahetamist, on see, et tänasel päeval on veel naistel raskem nagu karjääri redelil ühes ettevõttes edasi liikuda. Nii et nagu lihtsam võib olla lihtsalt vahetada töökohta selleks, et seda ametikõrgendust saada. Aitäh, aga hakkame siis otsast stereotüüpe murdma. Ma prooviks siis ka mõnda muuta murda, et pani lipsu ette ja peab ütlema, mulle meeldiks lipsu kanda, aga noh, ma mõtlen, et võib-olla ei ole väga sobilik, ei saanud ise lipsu sõlme tegemisega hakkama, pidin abi küsima. Siis ma püüdsin seda tasakaalustada roosa särgiga ja lillelise kellaga. Nii et see on need visuaalsed siis stereotüübid, et noh, murda ja siis samas ka mitte eitada. Aga siis üks stereotüüp, et võt sa mainisid, et patsiga poisid, eks ole, mul on 3 täiskasvanud poega, kõik on IT-s, aga ainult 2 on patsid. Nii et see on siis nagu seda pidi stereotüüp. Ja enda poolt, et olin kusagil 10 päeva tagasi umbes olin Düsseldorfis oli üks suur üritus, selline teadlaste suur võrgustumisüritus. Teadlased, kes arvavad, et on väga äge kirjutada 3-miljonilisi ja 5-miljonilisi projekte ja siis nad seal võrgustuvad oma vahel, ütleme, et kirjutame koos.
ja ma kandideerisin ja mul oli võimalus siis teha laval 6-minuti kõne, et noh, ikkagi olla nähtav. Ja siis ma lähen lavale ja siis moderaator ütleb mulle, et ta on naine. Ma siis ma tean, et mis nüüd saab. No ja siis ma läksin ja tegin oma ettekande, aga ega ta ei oleks nii küsinud, kui kõik ülejäänud ei oleks mehed olnud. Nii et üks on IT, aga et kui ka mõelda, et ka lisaks IT-l on näiteks ka, ütleme, mitte Eestis, aga mujal on ka näiteks teadlaste valdkonnas, et see on ka kuidagi nagu, noh, et on nagu mingid valdkonnad, et kus ka on üle Euroopa on võib-olla selline nii-öelda meeste domineerimine ja siis ollakse imestunud, aga ei tasu lasta ennast häirida, et pärast sain küll juttu ajada, taheti koostööd teha ja eks ma siis ka teen ja püüan selle teadmisega edasi elada. Nii, aga lähme edasi stereotüüpide murdmisega sealt osast. Mina kohe ei hakkakski murdma, ma hakkaks kohe kinnistama neid. Et nagu Karoliina ka enne siin mainis, tegelikult kui me võtame gruppiina mehed ja gruppiina naised, siis seal on erinevusi. Ja minu arust kõige paremini toobki välja võib-olla selle, et miks siis on naisi IT-sega vaja juurde. Üks selline tore näide, et kui me mõtleme, meil on probleem. Mida teevad mehed, kui neil on probleem? Nad võtavad selle probleemi ja nad lähevad koopasse. Ja nad istuvad seal koopas üksinda oma probleemiga, seni kuni nad leiavad sellele lahenduse. Siis nad tulevad ilusti koopast välja ja ütlevad, et meil oli probleem, enam ei ole, meil on lahendus, palun lahendus on selline, teeme ära tehtud olemas. Mida teevad naised, kui neil on probleem? Naised võtavad oma probleemi, helistavad sõbrannale, helistavad teisele sõbrannale, kutsuvad kõik külla, räägivad kõik läbi, räägivad, mul on selline probleem, ma olen mõelnud selliseid lahendusi. Teised naised või mehed ka hakkavad juba pakkuma, et kuule, aga kas sa seda pidi oled mõelnud, aga sellist asja äkki. Ja sellises ühtses arutelus ja jagamise käigus võib-olla see lahendus, mis oli algselt mõttes, areneb ja muutub millekski hoopis paremaks. Ehk siis see on minu arust ka üks see väärtus, mida naiste lisamine üks kõik, mis valdkonda toob juurde. Ja mitte ainult naiste, vaid üldine mitmekesisus. Mul on tavaliselt see nali nii-öelda tagataskus alati, et noh, et okei, et IT-s on vähe naisi, aga vaadake metsandus, et seal ei ole üldse naisi. Aga no ühesõnaga, tööandjana, mida ma näen alati, et ja seda on ju mitmed uuringud ka tõestanud, et tõepoolest just nimelt need mitmekesised tiimid või noh, kus sul on ikkagi naisi ja mehi suhteliselt võrdselt ja ka erinevaid rahvuseid tegelikult toimivad oluliselt paremini ja nad lihtsalt on efektiivsemad ja nii-öelda majanduslikult ka otstarbekad, et minu meelest selles mõttes ongi selline väga suur probleem see hoiakute küsimus. See on mitte ainult IT-maailmas, see on ka näiteks riskikapitalistide maailmas, kus on ka mitu korda ju tõestatud, et nais nii-öelda ettevõtjad või nais founderid on kasumlikumad või nad suudavad sellest antud rahast nii-öelda suuremat kasumit tuua, siis ikkagi me kuidagi hoiame ja eelistame, et me näeme nagu teatud rollides alati neid IT-mehi ja noh, midagi pole teha, ongi väga üllatuslik siis, kui sul tuleb mingi naistippanalüütik näiteks, eks ole, lauda ja siis noh, ma olen ka ise pidanud päris tihti nagu taluma neid küsimusi, et ei, et me tahame rääkida nüüd nagu tehnoloogiast või me tahame nüüd nagu päriselt asjadest rääkida ja siis ma ütlengi, jah, aga palun räägime, et mul ei ole vaja siin kedagi kõrvale. Nii et jällegi, et üks asi on see sõike praktiline elu, aga teine pool on just see hoiakute muutus ja see on tõesti selline pikk tee, aga ma arvan jällegi, et kõik algab meist ise endast ja kui me lähme ja me teeme ja me tõestame, et me suudame, siis noh, tõesti ei ole mitte ühtegi takistust. Mul tuli meelde kohe üks hästi tore näide või lugu, et miks on oluline, et oleks nii mehi kui naisi ühes tiimis ja ettevõtted tegelikult, noh, kus on nagu sooline enam-vähem võrdsus, nemad on kasumlikumad, eks ju. See näide on hoopis teisest vallast. See oli niimoodi, et oli mingi kus arheoloogide grupp mehi, kes leidsid siis mingisuguse, ütleme, see oli viikingite maja.
ma ei mäleta, kas nad päriselt olid viikingid või oli midagi muud, aga see ei ole oluline praegu. Ja siis oli seal ukse kohale, olid siis hästi palju noa jälgi. Noh, et oli näha, et ukse kohal oli nuga löödud ülesse. Ja siis nad arutasid seal, et miks see nuga sinna siis niimoodi ülesse kogu aeg nagu löödi. Et seal olid erinevad variandid, noh, kuni selleni välja, et noh, nuga oli nii tähtis asi, et see on jumalale ikka lähemale võimalikult kõrgele ja kõik, mis asjad seal. Ja siis kui lõpuks tuli sinna naine rühma, siis ütles, no nuga pandi kõrgele, sest lapsed olid majas. Noh, loogiline, eks ju, et sul ongi vaja seda lihtsalt seda erinevat vaatepunkti sinna, et saada siis ideaalne tulemus või õige tulemus või parim lahendus. Ja et kui sa mainisid, et nagu mitmekülgsed tiimid siis on kasumlikumad, et noh, mitmekülgne ei pea olema ainult sooline, vaid võib-olla ka erinevatest rahvustest inimesed, aga nad ei ole mitte ainult kasumlikumad, vaid nad on ka innovatiivsemad ja efektiivsemad. Et seda on nagu erinevate näitajate puhul näha ja noh, see on ka üks väga mõjuv argument, et miks oleks vaja naisi rohkem IT-sse. Aitäh, kuna meil hakkab juba siin märkamatult kolverand tundi läbi saama ja võib-olla on ka seltskonnas siin küsimusi, et võib-olla teeks sellise nii-öelda kiire lõpuringi enne, kui me küsimustele suundume, et on teil mõnda sellist nii-öelda, noh, ütleme, mitte ilunippi, aga nüüd ütleme sellist IT-nippi või soovitust, mida te siis nii-öelda tahaksid tüdrukutele kaasa anda, et kes siis mõtlevad, et kas nüüd siis see eriala või teine eriala? Jaa, ikka on. Soovitusi on alati palju. Mina ütleks, et valige see, mis teid reaalselt kõnetab. Tehke seda, mida te teha tahate. Ärge tehke seda sellepärast, et keegi teine ütles, et nüüd kõik peavad minema IT-sse või kõik peavad minema nüüd metsandusse. Vaid vaadake natuke nende sisse, et mis on see, mida te tegelikult teha soovite, mis on vastavuses teie väärtushinnangutega ja valige see. Ja kui te ei ole kindlad, mis see on, siis võtke IT. Õppige 3 aastat IT-ed, ükskõik siis millist eriala IT-valdkonnas. Vaadake, äkki see sobib, kui ei sobi, siis nagu siin eelnevalt ka räägitud sai, siis IT-el on sugemeid absoluutselt igas valdkonnas, nii et loodetavasti te selle 3 aasta jooksul nuputate välja, kuhu siis edasi liikuda. Mina arvan, et kõige olulisem on olla julge. Kui keegi ütleb midagi, et see on mingi meestala või et ei, see on nii raske, et sa küll hakkama ei saa või noh, mis iganes, et siis... No vahet ei ole, las ütlevad. Lõpuks ikkagi olete teie see, kelle elu see on ja kes otsustab. Et olge julged, julge peale hakkamine on pool võitu, nagu öeldakse. Või siis kogu võit. Et jah. Mul tuli üks näide kunagi meelde, et võib-olla siin on ka nagu teema, et IT-ed võiks natuke teistmoodi õpetada, et meil on alati nagu selline hästi noh, nagu tunne, et see on nagu väga tugevalt selline matemaatiline, aga on olnud sellised soovitusi, et seda võiks nagu interpreteerida nagu keele õppe tegelikult, sest on ju programmeerimises erinevad keeled. Ja siis oli üks hea näide, see oli üks USA projekt nimest Code for Girls, kus nad rääkisid, kuidas nad võtsid need tüdrukute gruppid ette ja panid programmeerima. Ja siis juhendaja käib ringi ja vaatab, et on tühi ekraan. Ja nagu ei saa aru, et noh, miks on tühi ekraan, me ju rääkisime, mida tuleb teha, kuidas tuleb teha. Ja kui nad hakkasid neid logisid välja võtma, siis tuli välja, et tüdrukud hakkasid kirjutama ja siis kustutasid ära. Ja sealt tulebki see võib-olla see naiste ja meeste erinevus kõige paremini välja, sest mehed või poisid kirjutavad ja sa tead, et sa koodi ju väga tihti kirjutad ikkagi vigaselt. Või noh, et mingi bugi tuleb ikka sisse, eks ole. Aga see tuleb siis pärast välja, et sa ei saa perfektset koodi luua nullist. Ja võib-olla nagu sellest mõtteviisist noh, tulebki natuke loobuda, et ma proovin. Ma katsetan, ma vaatan, mis tuleb välja. Ja kui see ei õnnestu esimesel korral, see ei tähenda, et asjad on halvasti. Ei, siis tuleb lihtsalt teisiti proovida, et tõesti noh, julgust peale hakkamiseks. No õnneks ei pea nüüd enam nullist keegi koodi kirjutama tänapäeval enam, enne, et see on copy ja paste laias laastus ja hästi peab googeldada oskama. Aga no, mul jääb see kokkuvõtta ainult, aga millegile vastu ei vaidle.
Nii on, et kui sa ei tea, mida teha, siis IT tõesti on see põhi, mida endale tekitada. Pärast võid minna täpselt sinna sektorisse tööle, kuhu sa tahad, eks ju. Ja see on siuke väga tark ja turvaline valik kindlasti. Aitäh, ega proovin siis kuidagi kokku võtta, et mina olen siis IT-s 35 aastat olnud või kui panna veel see 3 aastat gümnaasiumi juurde, siis 38. Olen täitsa normaalne omast arust. Ja kuivõrd naiste ellu mõnikord kuuluvad ka lapsed ja perekond, et ma julgen küll öelda, et IT-valdkonnas eriti veel täna on väga palju kodutöövõimalusi, on reisimisvõimalusi, on paindliku tööaja võimalusi. Nii et kui need asjad on olulised, et siis tasub teid ka täitsa arvesse võtta. Aga meil on nüüd mõnusalt 15 minutit aega, et võtta saalist küsimusi ja võite siis suunata kõikidele panelistidele või siis kellegile konkreetselt, et annan lahkesti oma mikrofoni, millega saab publikusse minna. Nii, aga kui kohe esimest küsimust ei tule, siis ma võin kohe ise küsida. Et siin on kõlanud paindlik töö ja paindlik tööviisi nii edasi. Kui paljud teist selles mõttes seda ikkagi päriselt nagu kasutavad, et ma nüüd siin hilistel õhtutundidel siin teen ikka mingisugust asja või noh, et minu jaoks on see nagu ikkagi reaalne oht, et see töö ja eraelu lähevad ikka päris nagu sassi, et millal siis nagu puhata mängida saab? See on puhtalt enda teha. Kui on vaja, siis ikka on vaja teha tööd õhtul, aga üldiselt on oma otsustada, et nüüd on minu aeg. Teadlikult panen arvuti kinni ja tänaseks ongi töö lõppenud. Vaatame homme edasi. Ja no minu valdkonnas see töö ei ole nii väga paindlik, et riistvaraarendus nõuab päris palju kokkupuudet nagu füüsilist asjadega, aga noh, seal on ka noh, mingit osa koodist ja saad võibolla kirjutada nii, et ei ole nagu nende asjadega, et nende asjad ei ole sul nagu kohe käeulatuses, aga jah. See oleneb nagu natuke erialast ja valdkonnast ka, et kes peab võibolla tiimiga nagu kokku puutuma rohkem, et siis on nagu tavatöötunnid on ja Aga jah, nagu üldiselt ma tegelikult nõustun sinu selle mõttega, et enda teha on ikkagi suures osas see töö ja eraelu tasakaal. Mulle väga meeldis see fakt, et see on natuke nagu keeleõpe. Et missugune on arvutiprogramm, mis on võibolla kõige rohkem aidanud seda IT-sõnavara siis täiendada. Et noh, loomulikult ise saab ju arvutist üks saaval vaadata, mis need sõnad nagu tähendavad ja nii edasi. Et võibolla jah, et ma ei tea, noh, kuna enamik programmeerimist on ingliskeelne, siis eesti keeles on need võibolla vähem, aga võibolla on ka mõni eestikeelne programm, et siis oleks ka väga äge. Aitäh. Mina soovitaks Pythonit esimesena õppida, sest nagu ma ei tea, minu hinnangul on see üks lihtsamaid keeli. No selles mõttes, et ta ei ole lihtne selles mõttes, mis seal nagu taustal toimub, et kui nagu väga süva programmeerimist õpida, siis seal läheb loomulikult keerulisemaks, aga nagu alustamise programmeerimiskeelena on Python nagu ideaalne. No ja Java ja Ruby alati on ju. Kui me räägime puhtalt terminoloogiast ja IT-terminoloogiast, siis minu ülikooli ajal, mis oli natuke aega tagasi, ringles üks päris hea IT-sõnastik veebis. Ma ei tea, Karoliina, kas sa oled kokku puutunud sellega. Ja ma ei ole kindel, kui kaasaegne see tänapäeval on. Kindlasti võib proovida igasugu tehisintellekti lahenduste käest küsida, aga seal tuleb olla ettevaatlik
just selle eesti keele osaga, sest et kohati ikkagi ChatGPT ei saa hakkama. Käänab näiteks kurg, kurgi ja nii edasi, et terakese soolaga võtta neid asju sealt. Ma küsiks võibolla ise, et mis on teie põhilised kriteeriumid otsuse tegemisel? Kes te nüüd vaatate, et peaks nüüd paberid mõne kuu pärast kusagile sisse viima? Et mis see kolm põhilist asja võiks olla? No ma küsin siis, hea palk? Mhm. Äkki tõske käed, siis me näeme ka. Okei, hea palk oli nii, mis siis paindikus? Pidev enese areng. Kuidas siis on siis see meaningful job või see tähendusrikas töö? No, sest on pop. Kuule, aga ma lisaks võibolla ühe veel vaata, te ju algus ütlesite, et mida me lahendame, probleemid on, et töökaaslaste hulgas oleks ka noh, näiteks mehi. Et kas ka see on oluline? Ja mitte ühtegi jät ei tõuse. Et tegelikult on ju ikkagi vist päris hea, et kui selles töökollektiivis on nii mehi kui ka naisi. Ehk et selle peale ma tahaks lihtsalt ühe loo rääkida, et õpetasin siis lasteaia õpetajatele roboteid ja siis koguneb seltskond ja üks noormest tuleb ka. Ja siis koolituse korraldaja ütleb, et kulgetate vales ruumis. Tõtab, ei ole, olete küll, tõtate mees soost. Aga ma olen ka lasteaia õpetaja. Ja see oli, noh, küll juhtus mõned aastat ikka tagasi, aga siis selle seisuga oli, et Eesti lasteaia õpetajate hulgast oli 6 mees lasteaia õpetajat. Nii et tahaks väga loota, et ikkagi IT-valdkonnas on see täpselt selline võrdsete võimaluste ala kõikidele ja et teie saate väikse panuse anda, sest mulle tundub ju, et kuna töökohti on puudu, et te ei pea nüüd ka väga otseselt halvasti tunma, et kui te tüdrukuna lähete IT-d õppima, et siis nüüd mõni poiss ei saa kohta, kui te peaksite tunma sellest ennast kuidagi halvasti. Et tegelikult on ju igal juhul puudu ja kas keegi ütleb, mis siis juhtub ikkagi, et kui meil on Eesti riigis puudu, siis tulevad ju mujalt riigist ja keegi peab ju töö ära tegema. Nii et see on ka tegelikult üks asi, mida arvestada, et ega tööd ju tegemata ei jää. Et sõltub siis, mis eriala te valite. Ja, mul on ka üks küsimus veel, et millise, et kui te sisenesite või otsutasite selles mõttes minna IT-valdkonda, siis milline oli selline võibolla kõige suurem nagu takistus või noh, et kas nagu see, et kas see oli ikkagi võibolla pigem nagu oma peas või see oli selles mõttes võibolla ikkagi selline nagu väljas poolt, et tõesti need ütleme, kui me rääkisime stereotüüpidest ja mingi ütleme tõesti, et sa selleks patsiga poisiks kunagi ei saa või see on liiga raske ja sa ei saa hakkama või et mis need kõige suuremad takistused olid ja kuidas te neid ületasite? No mina ütleks ausalt, et see takistus oli ikkagi oma peas ja me kõik, kui me räägime üldse tehnoloogia inimestena nagu mingites tehnoloogia juurutamisest, siis me alati rõhutame, et asi ei ole mitte kunagi tehnoloogias, vaid alati on asi nii-öelda inimestes, et kui sa tahad seda muutust ellu viia, siis ongi, on tehnoloogia, on inimesed ja protsessid, et need on kõik võrdväärsed ja tehnoloogia võib teha mida iganes, aga kui inimesed ei tule sellega kaasa, siis kokkuvõttes midagi juhtu ja minul oli selline esmane hirm, ma mäletan, et mulle tundus see kõik nii tohutult võõras ja nagu selline tunne oli, et kui ma nüüd seda, et ma pean mingi serveri konfiguratsiooni tegema umbes on ju või ma ei tea, mis mingitesse dokumentides oli vaja, siis mida aeg edasi, siis rohkem sa saad aru, et need on väga lihtsad asjad tegelikult ja ongi, et see põhi
asi on kommunikatsioon ja olla see sild mingis mõttes kuidagi just nende äri ja tehnoloogia vahel. Et ma arvan, et siin on naised ikkagi väga head kuulajad ja arusaajad ja nagu tõlgendajad, mis annavad siis selle nii-öelda äri ülesande suudavad nendeks nõueteks, noh, piltlikult öeldes lahti kirjutada, et need osapooled suudaks oma vahel rääkida, sest noh, väga tihti juhtubki nii, et mingite erinevate süsteemide arendamisel lihtsalt ei saada aru, mida kliendil on vaja või mida sellel äril on konkreetselt vaja, aga siis, kui see kommunikatsioon toimib, siis ikkagi need probleemid on oluliselt väiksemad. Ma ütleks, et nagu otseselt takistusi ei ole olnud, küll aga nagu õppimise käigus vahepeal on olnud päris raske ja on olnud raske sellepärast, et mingil perioodil siis ei olnud nagu sellist inimeste gruppi, kellega koos võib-olla mingid mõtted põrgatada või abi küsida. Nagu see on hästi oluline, et kui te õppima tulete, et te siis suhtlete ka oma klassikaastega, et nagu kõik inimesed ei saa ühtemoodi tugevad olla kõiges ja paratamatult mingites asjades olete teie paremad, mõnes asjas on teised paremad ja siis te saate üksteist välja aidata. Aga ma tahtsin seda ka öelda, et ei tasu oodata, et see õppimine nagu lihtne on. Et ükskõik, mis erialade lähed õppima, on nagu ülikoolis ikkagi vahepeal on päris keeruline ja see ei tulene sellest erialast. Et kui teil tulevikus tulete IT-d õppima ja teil on raske, siis tuletage endale seda meelde, et see ei ole sellepärast, et IT-d õpite, vaid see on sellepärast, et õpite ülikoolis. Ehk siis see nagu, noh, sellest raskusest tuleb lihtsalt läbi minna ja noh, kui te tõesti avastate selle käigus, et see asja ei ole teie jaoks, noh, siis on võimalik vaadata, et teha midagi muud. Aga ma soovitaks ikkagi sellest raskusest nagu läbi minna ja siis ära lõpetada ja siis nagu edasi minna, et see tuleb nagu kasuks iga pidi. Mina mõtlen ka seda, et mina hakkasin informaatikat õppima ka nagu teise erialana, hiljem kui ma olin juba vana, et siis on seda palju keerulisem teha, kui sul on juba pere ja lapsed, et oleks võinud olla see esimene valik siis. Oleks olnud palju lihtsam. Ega see IT ei kao siit kuskilt mitte kuhugi. Parem kohe ära õppida, siis on pärast palju kergem. Mul on üks küsimus veel. Et ma vaatan, et siin saalis on selles mõttes on noored inimesed ja siis on pisut vanemad inimesed ja siis on veel nooremad inimesed. Ja täpselt. Et mis sõnumid annaksite siis neile, kes mõtlevad pigem ümberõppe peale? Mina annaks väga julgustava sõnumi. Minu ettevõttes töötab näiteks mitu filoloogi, kes on asutanud kasutaja toest ja siis järjest nii-öelda edasi liikunud. Kus ma ütlen, et see on igal juhul sektor, mis on kiirelt arenev, mis vajab seda tööjõudu, mis maksab kõrget palka ja selles mõttes ka need varasemad kogemused on teil võimalus nii-öelda konverteerida nendeks erinevateks oskusteks, et ei tohi karta, see on ainus nagu soovitus. Ma tahaks eelmisele küsimusele ka vastata, et minu jaoks oli võib-olla kõige raskem leida ülikoolis jätkamise motivatsiooni, kui ma 20 või 19 aastasena oma firma tegin. Ja siis ma olen nii tarkeks olla ja juba teenin ja mida ma siin ülikoolis ikka õpin. Aga siis mõnikord tuleb vanemaid ka kuulata. Ja siis läbi raskuste ja takistuste, et siis ma tegin ikkagi selle 5 aasta programmi 10 aastaga läbi, sest ema ütles, et äkki sul kunagi läheb seda paperit vähem, siis mitte kunagi ei lähe vaja. Ja noh, mõeldes nüüd selle nii-öelda elukestvale õppele või ümberõppele ja kui ma siis, eks ole, 47-aastasena mõtlesin, et võt kui vahva oleks minna doktori õppesse. Ehk edega ma ei oleks kindlasti sellesse doktori õppesse ju saanud, kui mul ei oleks siis kunagi ammu ikkagi see paper olemas olnud. Ja mõelda, et mis tunne on minna 47-aastasena ülikooli õppima või ümber õppima, väga imelik on. Ja võib-olla imelik on selles mõttes,
et tegelikult, kui sa veel töötad ka ülikoolis, et siis sa järsku nagu astud selle oma kolleegidega nagu hoopis teise rolli, et nad on sinu õpetajad, nad panevad sulle hindeid. Aga mõnes mõttes nagu väga hea ümber õppida sellepärast, et sa kohe seod iga selle uue asja oma elukogemusega. Sa mõtled, ahaa, võt selle asja, sellest asjast on mul siin või teises kohas kasu ja võibolla, mis on kõige suurem kasu, et noh, on see, et sa mõtled, et see ei kõla hästi, et ma olen nii vana, ma ei saanud enam nii kaua venitada, nii et peab ütlema auks, et selle nelja aastase, et nelja aastaga ma selle doktori õppega ära lõpetasin, nagu see nelja aastat on ette nähtud, et ümber õppes sa saad aru, et see iga päev on nagu õppimises väärtuslik ja sul ei ole aega nagu edasi lükata ja sa siis kohe võtad need oma teadmised ja paned koha oma siis tööjõuturul käima ka, nii et... Et väga, väga julgustan ja põnev on ka, et on see mugavustsoonist välja astumine, aga see ei tähenda siis seda, et kui te just alustate oma selle haridusrajaga, võite ka kokku liita 3 aastat bakalaureust, 2 aastat magistrit, 4 aastat doktorit ja siis oletegi oma hariduskarjääri tipus ja seda kõigest 9 aastaga. Nii et mõelge selle võimalusele. Eestis on vaja ka eestikeelseid teadlasi ja õppejõude. Et aitäh! Nii, ja mina tänan kõiki kohale tulnud, et teie tegite selle seminari võimalikuks. Nii et ma loodan, et igaüks sai siit täna midagi kaasa, inspiratsiooni, uusi teadmisi, midagi, mida teistele edasi rääkida. See on muide väga oluline. nii et ma loodan, et me näeme teid peagi siin meie kampuses ja mõnes loengus. Magistratuuris, bakalaureuses, doktorantuuris. Nii et tulge!